Mochi, seekor kucing lucu, tinggal dengan neneknya di sebuah rumah kecil. Ia suka bermain dan menjelajahi sekitar rumahnya. Suatu hari, Mochi menemukan surat dari pemiliknya sebelumnya yang telah meninggal. Surat tersebut berisi kisah cinta dan kehilangan yang membuat Mochi terharu. Mochi memutuskan untuk menjadi kucing yang lebih baik dan membantu neneknya dalam pekerjaan sehari-hari. Ia menjadi sangat rajin dan membantu merawat taman dan membersihkan rumah. Kisah Mochi membuat banyak orang merasa terharu dan terinspirasi.